Alai dang pola surato tuhamu ale yakadongan tagingo tu tikina dohot sadi harina adi boto hamu do takas nasongon panakobogin do haroni hari ni tuhani ai molo di dok halak dame do jala moraso adong disima topu tarob tunasida hamaguani songon pabebeon tuna gabe-gabean caladang adong hapokusan nasida ale hamu ali akadongan dang di bagasan naholom hamu sotung hatiu ganari hamu songon panako ai saluhut nado hamu anak hatiugon cala anak arian dang sian bongin hita manang sian hahoromon atong say unang matagpodom hita songon akana leban say dungo mahita jala magohan natorang ay bonginido takpodom akana modomi jala bonginido mabu akan nabambuki alay ang gohita nasian agian magohan natorang mahita tasolukon mahapok siya undot haholongon songon baju pertahanan jala tajujung mapakirimo ni rohadi haluaon ay rang dipadiri patah hita bahan siri masan alai naing madapotan haluaon hita maghiti sian Tuhan Yesus Kristus naung mate humokop hita asasadok mangolu hita gap dohot hibana manang nadungo mangolu dope hita manang naung modom dope dibahini saya masih paingotan mahamu jala masih pauliulian songon naung minahen muna Uelek-helek hami mahamu ale yakadongan tada hamu ma akana makalau jahon hamu akana manguluhon hamu maghite-hite Tuhani go dia kena paingoton hamu sangap situtu magajumi hamu nasida magdongan holong ni koha ala ni ulau nasida saya magdai mahamu sama hamu alai huapoi hami mahamu hal yakadongan say paingot hamu ma akan naso magadat apuli hamu ma akasiotik koha aju hamu ma akan agale labas maghamuna dopak saluhutna mata-mataon hamu ma asa unang di baloson manangisen nagawa balos ni nagawa nadenggan ma pariahiamu totong nang sama hamu nang tu saluhut halak toktong mahamu maglas ni koha unang masari hamu magtangiang mandok mauliate mahamu siala saluhutna ai ido di pangido di batas sian hamu maghite-hite Kristus Jesus unang itopi hamu todii unang lea rohamuna di panuhi rangon tak kasih hamu masaluhutna nadengani matiop hamu pasiring hamu manasa rumang nina roa di pagbadia debata pagdamai mahamu gabesun dengan salah diramu ti matodimuna nanggoha nang daging asa iyas sohasukaan di harogoni hotohata Jesus Kristus habosan doi bana manjau hamu say pasauton na doi aliakadongan tangnya kon hamu mahami mandok tabi mahamu tu saluhudongan magdongan na bariai huelek-helek hami mahamu di jodoni Tuhani asa dipajahon hamu suraton tu saluhudongan didongani asini rohata Tuhata Jesus Kristus mahamuna